Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Sininna selessureng malebbikku yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana pun kita berada, semoga kita selalu dalam keberkahan dan lindungannya. Amin ya rabbal alamin. Masih seperti kemarin, dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama menyaksikan isi ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos., M.A. Ceramah yang penuh hikmah dan insya Allah selalu ada amalan yang bisa kita petik di dalamnya. Sebelum kita menyaksikan, saya berharap kita semua menyaksikan video ini sampai akhir video, agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menonton, sambil menyaksikan, marilah kita bersama-sama bersalawat di dalam hati, agar apa yang kita dapatkan hari ini, insya Allah, berkah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita, Bapak yang mewakili Bapak Bupati Kabupaten Soppeng, dalam hal ini Bapak Kesbangpol. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram, Bapak Pimpinan Pondok Pesantren Perguruan Islam Ganra, yang saya hormati dan saya muliakan alena Gurutta Al-Mukarram, Wakil Rektor yang sempat hadir bersama kita, para alim ulama, tokoh masyarakat, wabil khusus para ulama dari Baznas. Alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Yang saya hormati dan saya muliakan, yang mewakili Bapak Camat Ganra dalam hal ini Pak Sekcam, dari kepolisian dan juga Bapak dari TNI, seluruh pejabat pemerintah, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh tamu undangan, wabil khusus pelaksana kegiatan peringatan Maulid pada malam hari ini. Saya mohon maaf karena mungkin sebenarnya dari lama minta jadwal, tapi hanya yang kosong malam ini. Panitia bisa beberapa kali menghubungi saya dan saya mohon maaf karena memang jadwal sebelumnya itu agak padat dan ini sebenarnya pun saya hanya jadikan sebagai waktu istirahat karena 14 hari di luar daerah, hanya 2 hari di Sulawesi Selatan, kembali lagi keluar sampai nanti tanggal 23 baru bisa kembali. Jadi alhamdulillah, syukuruki ya wenniwe ki bersilaturahmi dalam acara peringatan Maulid. Tabe, itu mic tadi sih, agak kecil ini. Satu, iya. Jadi satu, satu. Baterainya sudah ganti. Satu. Oh, iya. Sebenarnya peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita laksanakan pada malam hari ini, engkai Satu. Satu. Ini menjadi bermasalah, jadi sempat diganti-ganti gitu. Untuk paddupai tanra pappuji marajata lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu tau mammaulu'e sitongenna makkuragai pakengka pangkaukeng iya weddingnge nassabari naporio rennui Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, nawedding tama suruga. Iyaro yakkatai. Jadi iyaro ko to mammaulu melomi sarekkoammengngi Puang Allah Ta'ala nawedding namaseki, Nabitta weddingngi nale syafaatna matu. Satu. Satu. Ai, berani, Pak. Jadi, engka tu dua tellu silessureng selletta de nammaulu. Engka. Jadi, iye jamae, jama-jamangnge wennie, de na iya manenna umma sellengnge sapaka makkeda makanja. Jadi engka mangga iya maulid e adalah bid'ah. Na iya ko makkedaki bid'ah, pasti cappa'na naraka. Nasaba hadis itu, "Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar." Sininna anu baru e apusang, na iya tau pusa tama ranaka. Jadi iyaro tau mammaulu'e ko nangga'i bid'ah, berarti peringatan maulid yang kita laksanakan malam ini adalah peringatan iya weddingnge nassabari na to tama ranaka. Iyaro pendapat ipake. Jadi, selessureng malebbikku, Jadi makanya, kita ingatkan lagi, jangan lupa subscribe, like, dan bagikan video ini ke media sosial kalian, agar ilmu yang kita dapatkan juga bermanfaat untuk orang-orang di sekitar kita. Iyaro tau mammaulu'e pakangkai jama-jama deceng untuk sarekkoammengngi nalolongeng pammase sibawa syafaat, nawedding tama suruga. Iya tosi tau de'e nammaulu, mitau'i pakangka jama-jamang iya weddingnge nassabari natama ranaka. De'ga wedding pasala, Pak. Iyami nasala, narekko iyaro najamae naseng cocok. Napasalai ijamae, mappangewanni tu. Kan makkiro. Jadi iyaro idi de' tammaulu ajana. Tapi iyaro idi mammaulu e, ammauluni. Iyami nancaji sussa, iyako iyaro de' nammaulu naseng isa neraka. Mappangewanni. Nasaba iya to mammaulu apa meki tama suruga. Iya le nampai de' nammaulu apa mitau tama ranaka. Kan makkiro. Meki mappangewang, ajana. Tapi iya ko to melo mala dasar, Pak. Saya itu tidak terlalu pakai dalil. Akkalenna gare istilahnya kehidupan Nabitta. Iya ko iya mammaulu'e anu nalaknat Puang Allah Ta'ala, bid'ah, nacecce Puang Allah Ta'ala, nacecce Nabitta, tite gare jolo tau panrita mammaulu'e, niga? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, pammaulu, macconne maccara mammaulu. Gurutta Kali Soppe, mammaulu. Gurutta Kali Bone, Junaid, mammaulu. Gurutta Saada, mammaulu. Sininna tau panrita-panrita wallie, iya engkae ko Sulawesi, mammaulu maneng. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, mammaulu, mammeraja, mabbarasanji. Iya kene iyaro jama-jamangnge bid'ah, na tau-tau najama, berarti ko naceccei Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, de' namungkin Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mancaji walli. Ko naceccei Puang Allah Ta'ala. Namancaji walli Gurutta. Akaramakanna Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle dua telluni uruntu. Saya keliling ke Indonesia beberapa tempat, itu luar biasa. Kalau muridna Gurutta demi nameko napodangi asenna, makkeda aja tapau asekku, Pak Ustaz. Nautus Gurutta tellu taungngi magguru ko Mangkoso, diutus ke Kendari untuk mengajar. Yaleng kitta Riyadus Shalihin ko Gurutta. Suro mappaggurung, aga napau? Puang, de' wissa bacai. Kitta gondolo yalengi. De' wissa bacai, pekko carana wappagguruangeng. Makkeda Gurutta, gare napodangi, bawani. Oto ko kota mabenni massempajang sunna, mubuka-bukai, aggurui bacai. Iya ko subui appagguruanni. Apa yang terjadi, Pak? Lettu yokkoro, nabukkai kitta'e tengnga benni massempajang sunna dua rakaat, pas nabukka kitta'e engka ti Gurutta tudang mokki yolona. Gurutta bacangi. Nappa napodang makkeda gangka iya muappagguru matu e. Wenni pemanna engka si Gurutta. Mateni Gurutta natuli engka mopa malo lisu pagguru. Lettu temma iyaro kitta'e. Itu waliullah. Wettunna mate Gurutta, jasadnya hilang di kubur. Nasaba Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sungkara Pasuruan. Masya Allah. Dan saya beritahu langsung. Makkeda tu Gurutta tadde mata ku kalamong. Itu waliullah. Mammaulu, mammeraja, mabbarasanji. Iya, jadi iya ku ilaknat i pammaulu e, pabberaja e, pabbarasanji e, Pak, dena nancaji wali Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dena nancaji wali Gurutta Kali Soppeng. Dena nancaji wali Gurutta Kali Bone. Gurutta Saada Sengkang. Itu luar biasa. Okkoni romala, kali warakeng. Aja na tapake joda lele makkeda kinri aja na to maccanne. Ya mana ro tapake? Maka gampang. Tania na bicara hadde sai pake ko makkiro, Pak, pakkita mata na tala ukuran. Apa manassa moji tu tau lana la, Puang Allah Ta'ala majama tena. Pokoknya rumah kita. Makanya anak-anakku yang pondok pesantren, kuncinna sitongenna, barakka'na yasengnge atuo-tuongeng lino, okkui tau panritae, okkui gurutta, sibawa ko tomatoatta. Ini tuh. Satu. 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 Jadi, ya, komedi lolong barakka di situ. Peringatan Maulid. Magi na to mammu, engka kan kedua istilah, Maulid sibawa Maulud. Iya ko tomatoatta jolo makkedani mammaulu, de nakkeda mammauli. Magi nakkeda maulu, iya ko maulu nabitta, iya ko maulid esso jajinna. Sisala to? Peringatan Maulud Nabi berarti peringatan terhadap Rasulullah yang lahir. Iya ko makkeda peringatan Maulid Nabi berarti peringatan hari kelahiran Nabi. Wettu jajinna. Iperingati dua tu, Pak. Iya ko wettu jajinna Nabitta iperingati dengan puasa. Makanya to mappuasa ko siningngi. Sebab esso sininna jaji. Ayo matoro podangngi Nabitta, mari tappuasangngi esso sining. Maka Nabitta, karena saya lahir hari Senin, yang kedua karena hari Senin adalah hari wahyu pertama turun. Makkiro. Jadi, iya ko meloki mappuasangngi esso jajiangenna Nabitta, meki mammaulukangngi Nabitta, maulidkan Nabi setiap hari Senin puasa. Iya ko meki macciori Nabitta, nah, liani. Iya ko meki macciori Nabitta, mammaulukangngi esso jajiangenna, maka tappuasangngi esso jajiangetta. Esso tajaji. Iya ko Salasa, puasa Salasa ki. Iya ko Araba, puasa Araba ki. Iya ko Kamisi to jaji, puasa Kamisi ki. Karena Nabi puasa pada hari kelahiran. Tasappa iya esso aga tajaji, tappuasa tu. Itu mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Ciddi ni haddese dua hukum. Iya ko engka tau mappuasangngi esso jajiangenna, insya Allah degaga lasa solangi watakkalena. Itu sudah diteliti ulama. Itu puasa tirakat. Iya ko ciaki nakenna asam urat, rematik, kolesterol, tappuasangngi esso jajiangetta. Esso aga tajaji. Iya ko Araba, puasa Araba ki. Iya ko Kamis, puasa Kamis. Itu mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Mega tu tau esso Arabana jaji mappuasa sining. De nasalah, iyaro puasa siningnge puasa sunnah kelahiran Nabi. Tapi iya ko tappuasangngi esso jajiangetta berarti mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Makkiro. Jadi ini penting. Dan Kiai Hamid Pasuruan, ketika saya bicara dengan cucunya, aga napau, makkeda itu Abba selalu puasa di hari kelahiran dan hanya dua kali demam kemudian meninggal. Jadi barakka'na itu puasa esso jajiang. Cuma kadang-kadang ini jadi sakada esso aga to jaji. Iya, itu mau tato. Nah, tidak bisa. Ya, kalau dia disengi, ya cukup berpuasa pada hari Senin. Iya ko Kamisi, tabe, talengaro nagetta suarai. Iya. Terlalu tinggi anunya. Satu. Mohon maaf, Pak, Bu, karena mic ini nagetta suara terlalu tinggi magnetiknya. Jadi, saya mohon maaf tidak bisa pakai. Walaupun maraja sadana, tapi terlalu tinggi magnetiknya. Jadi, kita penceramah itu hati-hati. Karena jadwalku itu pas rapat Ramadan sudah tidak ada kosong. Jadi, hanya 2 hari sebelum masuk Ramadan saya kosongkan. Jadi, makanya saya harus hati-hati pakai mic. Sebab suara kadang. Jadi, iyaro sitongenna Nabitta, Bapak Ibu sekalian, manessa moni. Iya, saya coba-coba untuk pelan. Masya Allah. Iyaro Nabitta, sitongenna massebbu pemimpin nanti pada saat bulan Ramadan nanti sudah massebbu to pemimpin jaji monrinna Nabitta setelah Rasulullah wafat. Tapi anehnya, sungguh luar biasa, Ustaz. De managaga pemimpin okko majjuta massebbu pemimpin jaji diperingati kelahiranna. MA. Rata-rata amateangenna maneng diperingati. Haul. Kan Gus Dur haulnya, Soeharto haulnya, Soekarno haulnya, Kiai Hasyim Asy'ari haulnya. Haulna manengmi, amatengenna manengmi. Na dua mi tau lino, Pak, iperingati kelahiranna, Nabi Isa mi siba Nabitta. Nabi Isa iperingati dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Magai? Makkeda to panritae, na Nabitta memang tomi tu tau mate de namate. Iya, Nabitta mi tu tau mate tapi de namate, nasaba satu-satunya manusia yang diberi gelar Al-Mustafa, bukan almarhum. Oke. Jadi iya tu Nabitta ko matena, de nakkeda almarhum, makkeda memang toi Al-Mustafa. Makanya kikiringengngi Fatihah Nabitta, makkedaki, "Ila hadratin Nabil Mustafa." Itu perintahna memang to Jibril. Beri nama Rasulullah dengan Al-Mustafa. Jadi narekko ikiringengngi Fatihah Nabitta, pakai Al-Mustafa. De tu to makkeda almarhum. Satu. Yang kedua, di sini ada Pak Kiai. Beliau tahu dalam ilmu gramatika bahasa Arab, dalam kaidah nahwu saraf, iya ko makkedai bahasa Arab alaika, berarti engka tu hadere. Begitu. Dena mabela. Istilahnya siunra itu ya. Na iya ko ibere sellangi Nabitta ko sempajangnge, aga ipau? Makkedaki, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Isi salah tu. Makanya itu nakkeda tau pandita pattasawuf e, aja mubere sellangi Nabitta ko de mupahadere. Mau mammulani tu mawatang iya. Pak, iyana tau melo na mappikiri makalele maderri nasaba jama-jamanna iya tu. Pada sebenarnya de tena maraji, Pak, Bu. Yang penting risseng metodena. Jadi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Kan pakai alaika koro. Iya makkeda, iya ko makkedako mati Nabitta, mestinya de mupake kalimat alaika. Nasaba sisalai. Kako makkedaki, "Assalamu alaika," engkai hadir. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, saya ratas dulu ini. Iyaro Nabitta, dua memang to. Engka narampe ko Korangnge, makkeda, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Jadi kita Puang Allah Ta'ala poi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, telah datang dari Tuhan, engkai pole ri Puangmu, "Qad ja'akum minallahi nurun," cahaya, tappa. Baru wa kitabun, dan kitab yang menerangkan. Jadi engka ti yolona kitta e. Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur, imunri manengngi. Engka ku yolo pakengka kega? Nurun. Iyanaro yaseng Nurun Muhammad. Iyana dalilena Nurun Muhammad. Jadi, "Qad ja'akum minallahi nurun," telah datang dari Tuhanmu cahaya. Iyanaro narampe makkeda, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Tungka-tungka sewa-sewa pulukki nurna Nabitta. Namo tu idi, pulukko tokki Nur Muhammad. Namo anre we, Pak, pulukko tu Nur Muhammad. Engka ko hadese qudsi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul makhluk." Seandainya tania iko Muhammad, katellui napakkoli Puang Allah Ta'ala, de upancaji sewa-sewa ri lebo'na tana. Aga manana ko makkiro, pada ko makkedaki, na de ubangung iya tu bolae kene tania iko na. Ayo makkedaki na de walengi bantuang itu ko tu sikolangnge kene tania yanu. Berarti iya miro nakkitai, napole iyaro. Iya Puang Allah Ta'ala de gaga melo napakengko ko lebo'na tanae kene tania Nabitta. Yang ketiga, yang keempat, aga ji kemuliaanna Nabitta. Degaga aga-aga nassuro Puang Allah Ta'ala le yolo jamai kecuali salawat. Massempajang ga Puang Allah Ta'ala? De, ade, puasa de to. Degaga perintah, tapi ciddi bawang. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu. Alena jolo, Puang Allah Ta'ala sibawa malaikana massalawa lokko Nabitta. Nappa nasuro to mateppe'e. Jadi, idi ko de tassalawa ina tau makunru tongengngi. Pamagi na Puang Allah Ta'ala sibawa malaikana maddiolo. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Puang Allah Ta'ala sibawa malaikana massalawa lao ri Nabitta. Makkeda aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Salawatna Puang Allah Ta'ala pappassalama lao ri Nabitta nennia ummana. Ya makkiro, jaminang iyaro. Kan Nabitta tau salama, Pak. Maderri tu tau makkutana, makkeda majeni lodong Nabitta salama, na namasa salama. Na, de na pura janci, de na tabbuka pintunna suruga Muhammad ko tania iko buka. Nappani sininna nabie, yale mana kesempatan millau doang dan langsung diterima. Sininna nabie, 24 nabi dan rasul naseppu tu lalenna Korangnge, ada lima nabi pilihan yang disebut dengan ulul azmi, diambil lagi dua Nabi Isa dengan Rasulullah, tapi iyaro sininna nabie, yale mana kesempatan millau doang. Permintaan satu dan pasti dikabulkan, tapi Nabi tidak minta. Nabitta bacca diddinna, Nabi Ibrahim yale, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Yang paya de pertama kopi de nanre api. Mapellamo api tapi macekke i wattunna Nabi Ibrahim tama. Jadi sipa'na mitu api mapella, tapi iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Sipa'na mi pisoe makkira, iya ko leggai sipa'na de nakkira. Jadi de nakebba tu tau panrita riolo, ileggani sipa' makkasolangnge. Yo kui pake akkabbang sapa. Na iya ko pake akkabbang pa na tarasuru paja jago. Ah, makkiro. Jadi iyaro isappa makkokoe, aga nassabari nawedding de nakkasolang iyaro anu engkae wedding makkasolang. Ilmuna Pak Kahar, Gurutta Kali Sidenreng. Wettunna sibawa Pak Kahar Musakkar. Lai tembak okko tentara, siddi pelato tentara tembak, sipaddua mi gurutta. Makkeda gurutta, "Kemu, iya ko mate ka Kahar mate tokko." Makkeda gurutta Pak Kahar, "Iya ko mate ka Mui mate tokko." Sikande gurutta, naitembak, siddi pelato tembak, cappu mani pilurunna tenapa paja mattembak. Paja mattembak tauwe engka mui tettongngi gurutta sibawa Kahar Musakkar. Iya Pak Kahar sabbo maneng palona lettu sularana. Iya gurutta degaga marigaga pakeanna. Makkeda gurutta, "Kemui gare, wae, kanja pa pakeammu Pak Kahar?" Makkeda Pak Kahar, "Yase, wae, ko bangka mo ya waju juka, iko dia tu ga marigaga." Enaro nakkeda aga mupake, makkeda to mappasilolongeng. De upagguru, pokok de mupagguru. Di mappasilolong. Makkeda Pak Kahar, "Witano na senjata ero, natodongka lo kui di sebelum mattembak, lo wettokengngi ati." Makkeda ero senjatae taumi makkibuai, ya watakkaleku Puang Allah Ta'ala. De namungkin akkibuana Puang Allah Ta'ala isolangi ko taumi makkibuai. Lai tembak, wajujunna mi sope, apa tau jai. Itu akhirnya. Makkeda Pak Kahar, "Aga tosi peko mupake Mui?" Makkeda gurutta Kiai Haji Gunung Yusuf Kali Sidenreng, "Lo witano na senjatae wettokengngi ati," makkeda, "Namo massiddi sininna antae melo solangika, narekko de napakkelori Puang Allah Ta'ala tettaka salama." Iya, namo wajujunna de to nagessa piluru. Ciddi keyakinan, ciddi mabbessewu. Tania baca. Namo iya miro tapake, Pak. Pakeangngi iyaro. Tapi yaki pa tauwe. Iya ko de na yaki, de na jaji. Iya pa iya gurukku napoda memang. Makkeda iya ko mamotoro ko na, mappalari oto ko, iya ko lari 70 mi panobanni lao ko 50. Tapi iya ko lari 80 na penre siseng 110. Saudara, magi Pak Ki, nasa iya ko lari 70 ko mu kecelakaan, mapeddi ko. Tapi iya ko lari 100 ko 20 mu kecelakaan, de mu mapeddi, Pak, mate no. Ya. Jadi itu pesan beliau. Dan itu ilmu, Pak. Ada iyaro, beliau itu tidak tertawa saya menyampaikan. Makkedana, okki tu keyakinannya monro. Iya ko mabbala ko yakin memang toko. Aja mutuli mabbala, nara soro aja. Wattetta metti timu, abo sewa memang tono, napa jokka. Itu. Jadi itu caranya ulama mendidik kita. Yo, buku pura silari 60 nosi ai pajai bawang. Makanya itu, Pak, saya tadi tinggalkan Sidrap 5.30 ya. Jadi, alhamdulillah bisa tiba sholat Isya di sini. De to malessi, tapi dia sambung. Saya dapat berkah dari gurutta, maka de ko meko jokka na de nakenna bosi. Alhamdulillah, ko mana apa engka bosi-bosi cedde. De to na marica. Pertama. Makkeda gurutta, iya ko ceko nakenna bosi, salawa ko meko jokka. Garis iya ro dalam melo mo. Dan itu yang saya pakai. Jadi alhamdulillah, kecuali berkah gurutta bosi memang inapa ko jokka dia jamin. Tapi iya ko de to na bosi na garis. Pura pi bosi ko tumulalu. Atau laba ko na bosi, itu barakkana salawat. Kede gurutta ko kita nae garis kita nae, ko engka tau mamotoro na lappo asu, demi tu na garisi kami salawatna Nabi. Ya ko meko jokka salawat ko napa mugarisi. Salawat pokok nasa gurutta. Iya salawat pokok, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyaro yaseng salawat pokok. Jadi gaga Sayyidina. Makkeda bawang, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko engka asu mabboka setang, biasaki mangkalinga to. Kada au, nah, aja tarukkai. Akkeda bani, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Mammekko iya. Iya bani tu baca pakai. Engka olokolo mangaru, iya tommi tu napake tau. Iyanatu namega makkeda gurutta salawat pokok. Mega gunanya itu, tapi dia bapak guru mana? Cukup iya menurut tapake. Iya tu salawat luar biasa, Pak. Iya tu panrita riolo salawat mi napake, tapi akkasiaga nabaca. Anang 10.000. Yo idi melopi sogi to massalawa. Yo ko alena memang salawat ikhlas. Mahabbah. Pokokna nabaca memang toni. Nabitta pamalengi barakka, Puang Allah Ta'ala pamalengi barakka. Na de tu gaga wedding rubai nasibbe, Pak, mancaji makanja ko majai kecuali salawat. Magai, Madinah na onrong paling makalelleang, tapi nonroi tama Nabitta langsung subur dan itu diberkahi oleh Allah. Makanya ko engka kampong de namai madeceng, suruh orang-orang bersalawat di situ. Makanya Afrika itu maulid 6 bulan. Tempat Afrika itu gersa dega namo serri de to namai tuo. Enneng miuleng nonroi mammaulu, apa yang terjadi? Semua rerumputan tumbuh subur di situ. Barakka'na tu salawat. Ita sakamanya tu salawat, makanya tu gurutta makkeda ko loko mite asemu assalawat moko ji, accanne moko tu bacang salawat. Aja tu lima dareke kada unang resi balakang itu ulama. Aja mau dareke pasti dah kemana mu ya tu. Ya tiap ampai magalu de nangka wada coba lao. Boleh suasana koto. De nangka wada coba di de nangka. Faedah dari Makanya gurutta napasti dah ya tu konanre. Mari kita berselawat. Biasa poda kada aga baca-baca na de nanre beli suasana. Aja na. Dalle'na niatu ko nanre. Ka aku nanre maneng, nasa dalle'na maneng. Oh, de lettangi dakwie. Jadi itu baru tak. Jadi tawakalnya itu luar biasa. Kemudian Nabitta, nak kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Berarti engka jolo napancaji Puang Allah Ta'ala yolo sebelum ale mallahirenna Nabitta, ka paccappureng itu. Iyanatu nakkeda pattasawufu Ogie, tau Soppe, tau Wajo, tau Sidenreng. Mega matareka makoro, makkeda iyatu Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri lahirengnge. Tu mega. Jadi Nabitta tu pammulangngi ri hakikie. Yasengnge hakiki, ukki nur e pammula. Apa Nabi Adam na wettunna melo kawingi Hawa okko suruga, maharna tannia dui, tannia ulaweng, salawa mi lokko Nabitta, akka 11. Jadi iyatu maharna Nabi Adam lokko Hawa, salawa akka 11. Pertanyaannya, salawa aga napake Nabi Adam nala mahar? Iya ko iyatu naisseng aroanewe, naisseng makkunraie, makkedai tau panritae, iyana riaseng salawat nikah batin. Iya ko iyatu nabaca tae, nappai mannia kedo sala lakkainna nisseng memeng. Tapi dia bapak guru iya. Sabar. Makanya itu salawat yang kedua, engka pake Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya itu sering pakai Sayyidina, kecuali nak salawat pokoknya. Ya ko Allahumma salli ala Sayyidina, utari Sayyidina. Pak biasa napar gurutta. Massalawaki na de tari Sayyidina. Aga napau? Naseng tari Sayyidina. Apa iji tu ko makkeda bamo Allahumma salli ala Muhammad, de sekala Muhammad ni lagi tu muaseng. Maka ji tu Muhammad, Muhammad Akbar, Muhammad Yusuf, Muhammad ya, Muhammad ya. Ya ko makkeda Allahumma salli ala Sayyidina, pasti Nabitta mujello. Tania tidak mungkin yang lain. Iyanaro nakkeda tari Sayyidina. Pas makkeda bamo Allahumma salli ala Muhammad, ala Muhammad ni lagi tu muaseng. Gitu, gitu. Jadi saya pakai itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu kan fi'il mudhari. Tapi engka salawat ipake ko to mabbarasanji to pakkedde, makkedaki sallallahu ala Muhammad. Sisala. Mana to makkeda sallallahu ala Muhammad? Itu fi'il madhi, bentuk lampau. Nasaba sebelum ipancaji ale mallahiranna Nabitta, nurna isalawati. Iyanatu nakkeda salawat Jibril. Iko makkeda te kega yaseng salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Aga gunana iye? Iya nengka agaga cia tarala, iya tabacang. Ko mibalu. Taniakengngi tilaui barakka'na tabaca kasi sebbu, insyaallah. Ana cia tarala, bola cia tarala, kendaraan cia tarala, anak dara cia tarala, janda cia laku. Iya tu tapake. Iya. Mabbangungi na cia selesai. Engka pembangunan na tersenda, tasuro itu bacangi. Salawat Jibril. Kasi sebbu, insyaallah. Jalan itu. Engka pesantren de nasiaga muridna, suruh amalkan itu setiap subuh. Kasi sebbu na pernah salah. Insyaallah. Napolei tau iya. Cuma kami biasa napodang gurutta, dan itu yang saya pernah amalkan di pondoknya Gurutta Kiai Haji Fathu bin Sukar almarhum, 20 pesantrenna utama, tapi sempat tembus 400 lebih baru saya keluar. Dalam jangka tidak cukup 10 tahun. Pole ka magguru ku Gurutta Kiai Khalik, nalengnga paddoangeng, makkeda engka tu paddoangenna, onronna ipake termasuk masigi. Inangka masigi de namega pabbere jama'na, tassipolo sapmi, tasuroi mange baca iyaro keppaku pura massempajang issa, akkeppaku pura massempajang subuh, insyaallah. Turu te kutu mabbere jama. Aga iyaro? Doanna Nabi Ibrahim wettunna nataro anakna Ismail okko Mekkah. Itu. Jadi doanna Nabi Ibrahim wettunna nataro anakna Ismail okko Mekkah. Kampong mate, degaga tau tama, degaga gaga tuo-tuo ri lalenna, tapi nabaca Nabi Ibrahim onro tona sininna tau linoe memang lokko. Anrewe engka maneng tama. Makko mani batena petugas ko bandara lawai makanangnge na laba mui bajabu. Laba mui wette balewe. Engka mui kajulo kae laba, padahal makko mani batena lawai. Mage doanna Ibrahim. Ilawa tauwe lao Makka ibatasi, lalo luar negeri simaccenne tama. Mage doanna Ibrahim. Makkeda gurutta, nengka pesantren macet, bacangi. Nengka pabbere jama de namega ko masigi, bacangi. Bu Imam, tasappa iyaro. De upodangi, sappa. Makkeda doanna Ibrahim wettunna nataro Ismail lokko Makkah. Engka tu. Lima lappami iya. Tasappa ya, ina wedding yappaggurung. Termasuk narekko tau mabbalu-balu, iya to tu napake. Iya na de namelo natamai pangelli onrong mabbalu-balu pake iya. Jadi, makkeda gurutta, iya ku muamalkangi matteru iya tu, iya to siko mabbalu-balu, iya ko namelo ibuka. Iya ko tettong ko tiolona pintunna, iya tu jo nabaca nappa nabuka. Iya ko purai natutu, iya to tu nabaca nappa nasalai. Tabbe katellu. Menimpa Nabi Ismail. Makkeda gurutta, iya ko iya tu mubaca namo mututu pintumu mataja to tau. Ko pabbalu. Tapi dewa paggurung, tasappa. Iya. Mappamula suratul Fatihah, tasappa lettu Qul a'udzu birabbin nas, insyaallah taruntu. Kamu yang mau dia makkokkoe to? Engka Ustaz Google. Tettanai bani Ustaz Google. Demi na cocok ko pole ko iya. Iya. Saya bukan diijazahkan untuk mengajar itu, tapi diijazahkan untuk memakai. Jadi de lo paggurungeng. Lo podammi, maka doke tasappai. Jadi saya punya ilmu itu ada ijazah langsung, ada ijazah yang memang diijazahkan tidak untuk diajarkan. Ijazah ipake mi. Ya wakkada dewa paggurung iya berarti itu ijazah untuk dipakai. Jadi ku idi sappai matu taruntu, silakan pakai. Insya Allah jaji. Barakat. Jadi sappai aja nanti di atala. Karena saya diijazahkan hanya untuk mengamalkan, bukan ijazah mursyidnya. Kemudian, iyana onnae sininna nabie ina massalawa maneng lao ri nabitta. Naiya tona tu ampai nabitta, nabi mancaji imam para nabi dan rasul. Jadi, maderri ka tu iya, Pak, mannawa-nawa makkeda, iya memang toji ro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina okko maneng mettiro tai maddengero, makkatenni. Apa wettunna naipameraja Nabitta Isra, kan alena pimpingi sempajangnge. Okko Masjidil Aqsa. Alena mancaji imang, 20 para nabi dan rasul maccu mancaji makmum okki monrinna. Jadi iyanaro paseng makkeda Nabitta memang to tu imanna sininna nabi. Makkiro. Kemudian, iyaro salawat e, Pak, magi na to massalawa, apa meki male syafaatna Nabitta. Na iyatu syafaatna Nabitta lima onroanna. Nomoro siddi ko to melo mate. Yang kedua laleng kuburu. Yang ketiga ko titiang siratal mustaqim. Yang keempat okko mahsyar. Yang kelima, ya ku itimbang ya mala. Lima tu onroanna. Bahkan tamani ranaka tauwe malo lisu mopi Nabitta male. Iyanatu ampai engka ko tu paddoangeng tu, wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi mangkalinge bangnge, baliwi iyatu bangnge. Nappa ko massalawa lokko ria, nappa mubaca doanna bangnge. Lau iya ko mupigau mu iyatu, pasti mulolongeng syafaatku matu ko suruga. Iyanatu nengka nakkeda, wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, iyana battauwe onro ko hamammakko ko cinampa attolikko, angkalinga iyaro bangnge, mubaliwi, nappa mubaca salawat e, nappa mubaca paddoangenna bang. Mari, Nabitta pa matu mewaiko. Janci iyatu, satu. Yang kedua, ko meki lolongeng syafaatna Nabitta, ancaji pabbangngi 5 taung. Muazzin 5 tahun. Engka tu hadisna Nabitta, "Man adzana khamsa salat summa mata fadakhalal jannah." Nigi-nigi tau bang lima wettu degaga tolai, natakko mate iyatu essoe, isa suruga. Tania imanga, pabbammi. Iyatu ampai kene weddingngi pitte-pitte jama-jamangnge, Pak, lebbi rebbu pangine mancaji imang. Magi yase memang titu bangnge na imangnge, Pak. Apa magi na yase bangnge, nasaba dega pabba terlambat. Engka ga pabba pura pi batte nengka. Degaga to. Yo pokoi mama dari me pikama te nengka lolo. Iya. Makanya itu pabbangnge yang kedua suku sempajang sunnah. Iya. Jadi pernah tamu wettu nengka memang. Yang ketiga pabbangnge alena molli tau, imang napimpin tau engka. Yase memang itu pabbang. Itu ampai pabbangnge, Pak, jama-jamang maka jalan. Iya. Yo ku imangnge engka memang tonrong na matanre. Tapi imang tongeng. Biasa wa guru tasawuf na imangnge, Pak, de utama usalai. Napaka maka de wancaji imang. Makana kenro-kenro, Pak, nasorong ate mancaji imang, de wancaji imang. Okko lagi pesantren de berani mancaji imang. Saya ndak berani. Pak, biasa ka magguru na de utama. Maraji memang tu ya guru ya tu imangnge. Itu ya ampai, Pak, lebih remi mancaji makmum. Ini mancaji imang. Jadi itu nama gampang, imam jadi nama gampang. Aja lalo tacapa itu makkeda nigi-nigi maju, aja lalo. Iya. Arua uleng mattasawuf imang de utama. 27 pakkutana de ulle bali. Itu rajinna, Pak. Oh, yo, pokokna iyaro bawang mi tettong ai maega. Iyatu iya ampai imang-imang riolo e, makkeda de namakanja ladde tajwid, nakkeda aja. Tak usah protes. Wedding jaji de namakanja bacana, tapi makanja paringerrang. Pak, make ga tau maka kanja bacana, masalah paringerrang. Iya. Na iya ko sempajang tellu, Bapak. Gerakan, paringerrang, sibawa baca. Makanja bacamu belum tentu paringerrammu makanja. Magi Imam Syafi'i nakkeda sappai kurai mabbaine. Saba iya ko makkalolo mancaji imang, maderri anakna mitena nawawai. Iya. Iyo ko tau pura mabbaine ka, dena namega ladde nanawawai. Taddeni sesa iyaro. Iya. Walaupun syarat itu tidak harus menjadi mutlak, makkeda harus tau pura mabbaine. Tapi sapa mati makkeda kega makanja bacana, kega mega hafalanna. Makkiro. Tapi iya tia imang riolo de tu nakawani, Pak. Biasa engka imang tu makkeda mangaji riolo. De upermasalahkan. Magai. Na de nasalah. Iya mi ko iko baca nasalah, iya ko alena de nasalah, Pak. Makko metto ro disseng. De to mi natuju. Kan begitu. Biasa waktu tenang, gurutta, Pak. Ulama saya pernah tanya, ulama qiraat. Makkedaka magani ero to mabbaca Fatihah de makanja Fatihah baca, maderri kasala. Nasa iya ko makko memang to ro nisseng itu de nasala. Apa iyaro agama de nakenna ilaleng tau de napahang. Iya ko makko mi tu nisseng de nasala. Iya mi kui ko baca makkoro sala itu. Makkiro. Jadi ka engka to kanja na tau bodoh. Jadi saya tu ndak biasa. Makkeda de, wedding jaji de namakanja bacana, tapi okki paringerrang namakanja. Nah, naiya ibadah, Pak. De gaga, Pak, ibadah nassuroangngi Puang Allah Ta'ala. De nawedding to pigau dua jama-jama sempajang bawang. Iya ko to mappuasa ka wedding manontong. Narusak puasa ko to manontong. Tapi assempajang ni gareta nontong. Iya. Iya haji wedding ma-HP tau. Naiya sempajang de nacocok. Jadi gaga ibadah, Pak, totalitas memang maccio maneng watakkale, nyawa, alusu'e, sujud maneng kecuali salat. Jadi selessureng malebbikku. Ini tuh gaga. Nappa de metto gaga ibadah, Pak. Wedding. Ini. Iya haji wedding kesa badan. Jangan lupa kemudian atau mampu makkeda de naulle mapeddi unuttu like dan bagikan video ini ke media sosial kalian. Namanya badal haji boleh. Agar keberkahan yang kita dapat dari video ini juga bermanfaat bagi orang-orang di sekitar kita. Wedding topa ko to mate na de naselesai anakta tolai, namanya kada puasa. Wedding, sekke wedding appalalong. Tapi iya sempajangnge de namejaji. Tette iko jam, maka de yang malasa, de mulle tatong itu dah. Ini mulle tudang liu bawang no. Ya ko liu de mulle isyarat mana mupake tabanya le moroko ile tele musuju. Ya ko de namissa pake isyarat, oli ni pui mama sempajang ko. Pak tau mate maniat. De wedding. Iya kene wedding, Pak, makkeda tauwe pajama makanya. Iko dabba bainewe makkeda iko nalo masigi massempajang loro kadua patuju ka cica meka yalo galungi. Iya, de cocok. Maka ibadah ini, nah, inilah sebenarnya. Iya ko tapakanjaki moi sempajatta, iya pokoe. Pakanjaki moi sempajatta, insya Allah. Engka pattulunna Nabitta matu ke surga. Aja na tamabela magguru maga, assempajang bawang. Iya namakanja na sempajatta, insya Allah. Sempajangnge pokok. Ko karakter melo bicara sempajang. Iya namakanja mo sempajanna nana, insya Allah macio akhlakna makanja. Iya namakanja akhlakna malomi Pak Guru. Tapi iya nasempajangnge masalah itai. Masalah mani tu lo monri. Itu ampai makkeda de. Namo maga rajinna Pak sempajang. Makkeda de wissengi bacana, de cau gampang. Fatihah mina Allahu Akbar, syahadat, salawat, bere selleng itu baca ko sempajangnge wajib. Iyaro lianna sunna manenni. To? Allahu Akbar wajib. Allahu Akbar kabira atau Allahu Akbar sunna mi doi pita. Fatihah mi wajib. Sura munrina Fatihah sunna. Roko'e wajib, bacana sunna. Tokko pole roko'e wajib, bacana sunna. Sujud. Ya ko de'ga tapala ko roko ki, roko bawani. Na iya mitu roko'e wajib, bacana sunna. Iya ko de tapala iya tu aja na. Tokko pole roko'e wajib, bacana sunna. Sujud e wajib, bacana sunna. Duduk di antara dua sujud wajib, bacana sunna. Sujud kedua wajib, tahiyat pammulangnge sunna. Iya ko matteruki maka de tetap sesempajang. Maka iya mitu wajib, tahiyat sahadae, iya mitu wajib, okko tahiyat sahada na salawa. Bere sallallahu atau wajib, lawa dia sunna. Jadi lima mi baca wajib to. Allahu Akbar, Fatihah, sahada, salawa, bere sallallahu. Iko alasan makkeda dewa pala bacana sempajang ustaz dewa sempajang, de nitarima iya tu. Na maka itu gampang. Makkeda dewa pala senrekang rokko senrekang asara lobani mabbere jama. Iya nakampa napui makampa toni. Maga mana de tulle maccori iya. Iya mi jaminah he. Iya mi jaminah. Apa makkeda Nabitta iya massempajang mo iya pajami ko sori monri. Apa engka iya syafaat, Pak? Apa iya tu tau iya lene syafaat tau madosa mi. Iya ko tau iya masei na salama ni, engka iya syafaat. Iyaro syafaatna Nabitta, tau de naganna amala'na ibantu. Engka mi tau iya syafaat langsung okko Nabitta, termasuk orang yang sudah bermimpi ketemu Rasulullah. Ina pura mota mannippi siruntu Nabitta syafaat itu. Maka dari ko amala'na mannippi siruntu Nabitta salah satunya aja tamacai 40 essona 40 wenni. Iya. Insyaallah. Iya ko genne 40 essona 40 wenni na de tamacai, maddengo tu cila tau. Mengi. Iya ko maddengo do cila tautta, aja tatutu. Assalawat ki lao ko Nabi. Kemudian berdoa. Nasaba makkeda Nabitta, de naddengngo doccilina umatku kecuali saya sebut namanya secara khusus di hadapan jamaah para malaikat. Tasbihnya malaikat sehingga tembus ke telinganya berdengung. Itu ampai nanti atau panrita itu untuk ko maddengngi doccili tau. Karena itu salawat kita langsung kepada Rasulullah. Yo pi biasa ko maddengngi tapi weru. Atau le tutu nappai pakua. Jangan, kecuali telinga kiri itu itenre nappai baca la haula wala quwata illa billah. Itu. Itu tolak bala. Jadi, itu salawat. Yang kedua, ko meloki lolong syafaat, assalawaki lao ko Nabitta, ko wenni Jumai akka 100. Itu hadis sahih. Wenni Jumamo bawang. Agi baca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iya bamoro tabaca, akka 100 ko wenni Juma. Tarutingkangi matteru. Syafaat itu. Iya ko de tulle iyaro, tausahakangi nagenna 100 tau massempajangengngi ko to mate. Iya nagenna mo 100 tau massempajangengngi ko to mate, suro millau doangengngi, syafaat itu. Ini. Jadi, engka tu lalenna, Pak. Kemudian, iya ko de tulle lolongeng iyaro, engka pappaggurunna Nabitta. Puang Allah Ta'ala jaminang. Kejaminanna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi bacai, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana abduka wa abduka mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akkaciceng ko essoi, akkaciceng ko wenni. Namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jaminanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya penjamin tama suruga. Makkunru tongengngi ko de tapalani. Tapalani. Ha? De tapalai. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana abduka wa abduka mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Cari share di Google. Iya, ko de tapalai, ko rewaki masuk, tulis Sayyidul Istighfar. Maka akan muncul doa yang seperti ini. Sayyidul Istighfar, pangulunna istighfar, muncul itu. Nappa tapala, iya, insyaallah. Itu jaminan dari Allah. Makanya Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, iyanatu nasabari bellisi menangis sampai matanya bengkak. Boro matanna bellisi terri gara-gara iya paddoang. Kenal. Iya, ko de mo pada apala iyaro, engka maponcolang. Wettunna pole Nabitta ko naraka macenne, macenne ko lalenna naraka, temani paccalangnge, massu i saliweng, iri naraka natanai, eh naraka. Engkaga wedding nabaca umma na de natama koe. Oke. De Nabitta. Apa naseng masessa ummaku ko tama koe. De nasalama. Engkaga wedding nabaca, na de natama, makkeda naraka, engka Muhammad. Iya ko nabaca ummamu akkatellu, lau tutu pintukku na de natama. Coba. Dua lappami. Iya na de tongeng tapala iya makkunru tong. Doanna maponco. Allahumma ajirni minan nar. Tapalani. Alhamdulillah. Iyanaro tabaca. Dua tu haddese'na. Tellu atau pitu. Iya ko makkedai tellu, berarti tattutu pintunna naraka, ko haddese'e. Iya ko pitu, makkedai iya ko matei, tama suruga. Idi mani, makanya tu ko mangaribi, akkapitu. Subuh akkapitu to. Loro, assara, issa katellumi, magai. Nasaba mangaribi pagi dan petang. Iya pi baca kapitu ko mangaribi na to mate, iya tu sebelum ele, surugai. Iya pi baca ko subuh ko mate sebelum mangaribi, bisa surugai. Nakenri melo mate ko de nokkoro. Iya ko de napura mangaribi to mate lettu subuh, pura subuh lettu mangaribi. Jadi kan royo ri mate leanna. Makanya ta'amal kalani ya, Allahumma ajirni minan nar. Iya ko imangnge bacai, Allahumma ajirna minan nar. Napaccui makmunna. Iyanaro tabaca. Tapala moto? Hati-hati ki, salah teppukai. Makkeda kamaki, "Allahumma dakhilna minan nar." Yako Allahumma ajirna, iko tapabelaika minan nar pole naraka. Yako makkedaki, "Allahumma dakhilna minan nar," iko tapatamaka ranaka. Makanja sisa. Cedde tu bawang. Iya. Oke, ini doa yang paling pendek. Iya ko de tullei. Tania baca, tania baca. Iyanaro yaseng rahmatan lil alamin. Aja tasussai padatta rupa tau, Pu Imang, aja tasussai makmum. Maka lampe bacana de na roko. Iya. Makmum aja tasussai imang, nappai tellu ayat nabaca tuli massenne ni. Aham, aham. Tongenna roko no. Iya. Ustaz aja tasussai jamaah, maccarama siapa aja. Cakkaruddu ni tena tuli maccarama mopa. Jamaah aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menit maccarama tuli cengari ni jam. Ya, lakkai aja tasussai baineta. Isuro maccanne, de lebbi balanca. Baine aja tasussai lakkaita, makkebbi, makkebbi de digampang. Iya. Magi Nabitta karoma nasuroki manre tellu. Ganjil, 1, 3, 5, 7. Nasaba iyami naki pabbura ko ganjil. Karoma itu. Air hujan bisa jadi obat. Ah, makitu, Pak. Iya tu ampai barakka itu. Termasuk bempe aga, Pak, aja tami tau manre. Bembe aja tami tau manre. Yang penting tabacang salawat. Engkana ta alergi, makkeda alergi udang. Tanasongi urang, nappa tabaca salawa, tapoda bani pabbicara ogi, napake tomatoatta riolo. Poloko ko Nuru Muhammad ipancaji. Yanu pole ko Nuru Muhammad ipancaji. Tama ko musiruntu mancaji pabbura. Tasuro manre, pajani alergi. De namelampe tu bacana, Pak. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Agi-agi alergita, iyaro tanasongeng. Iyako Indomie, nasongeng Indomie. Iya mo tu tabacani, paja iya tu. Itu ulama kita dari dulu temukan. Iyanatu ampe ko melo manre ni mau jolo. Nabacangi salawat nappa nemma, naseng alusu'na ipatama jolo nappa kasara. Itu napake. Ilmu itu. Makanya gurutta degaga tau nakenna racun ko iya tu napake. Agi-agi meta pammulai, Pak, berhubungan sibawa baineta, nataru limana beneta ko arona, attulakengngi lima abiota, tapajjallo i menre itu tabaca. Rabbana atina fid dunya hasanah. Iya ko bupati tillau, tillau yoko. Iya ko camat tillau yoko. Iya ko tau panrita tillau yoko. Iya ko parampok ko mati tillau. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta, mancaji tau panrita memang najaji. Mancaji bupati memang najaji. Nah, iyanatu nakkarekaka tae riolo matau-tau na dena memang paggurung. Makkeda sappa ise'na doang tellu lappai. Makkeda sadda pammulangnge sibawa manemu iyatu. Tapi dua paggurung. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, Alhamdulillah. Itulah tadi ceramah yang penuh hikmah yang dibawakan oleh Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos., M.A. Ada banyak hikmah yang bisa kita petik di dalamnya dan ada banyak amalan yang bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, terutama untuk diri saya sendiri. Jangan lupa subscribe, like, dan bagikan video ini agar bermanfaat juga untuk orang lain. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.